Cumplía treinta años. Mi aniversario despertó hacia el cielo cuando oí cómo hacía señales la mañana con la oración del agua y el grito de cornejas y gaviotas y el roce de las barcas en el muro trenzado por las redes desde el puerto y los bosques vecinos y los mejillones en sus charcas y la playa con sus garzas clericales, para que en un segundo me pusiera de pie y echar a andar en el pueblo aún dormido. Mi cumpleaños empezó con los pájaros acuáticos y con pájaros de árboles alados que volaban mi nombre sobre las granjas y los blancos caballos, y yo me levanté en el lluvioso otoño y eché a andar en el chaparrón de todos mis días. Era la pleamar y las garzas buceaban cuando tomé el camino fronterizo y aún estaban cerrados los portales del pueblo, mientras el pueblo se iba despertando. Toda una primavera de alondras en una nube rodante y las matas a orillas del camino desbordaban de mil los silbadores y el sol de octubre a la manera del verano sobre el hombro del cerro. Fueron climas amigos y hubo dulces cantores que llegaron de pronto mañana por la que yo vagaba y escuchaba cómo se escurría la lluvia frío el viento soplaba en el bosque muy lejos a mis pies pálida lluvia en el puerto encogido sobre la iglesia mojada por el mar tan pequeña que semejaba un caracol con sus cuernos a través de la niebla y del castillo pardo como los búhos pero todos los jardines de primavera y de verano Florecían en los cuentos fantásticos, detrás de la frontera y debajo de la nube invadida de alondras. Allí podía yo maravillarme, en mi cumpleaños iba yéndose, pero el tiempo giraba alrededor. Girando me apartaba del país jubiloso, bajaba por el aire cambiado y por el cielo alterado de azul, fluía de nuevo una maravilla de verano con manzanas y peras y grosellas rojas y vi tan claro en el rodar del tiempo aquellas olvidadas mañanas cuando un niño paseaba con su madre por entre las parábolas del sol y las leyendas de las verdes capillas y por los campos de la infancia ya dos veces contados porque sus lágrimas quemaron mis mejillas. Y su corazón se conmovió en el mío. Estos eran los bosques, y era el río y el mar, allí donde un muchacho, en el verano atento de los muertos, murmuraba la verdad de su gozo a los árboles, las piedras y el pez en la marea. Y el misterio cantó vivo en el agua y en el gorjeo de los pájaros. Y allí podía yo maravillarme mientras mi cumpleaños se alejaba, aunque el clima diera la vuelta en redondo, y el gozo verdadero del niño muerto hace tanto tiempo cantaba ardiendo bajo el sol. Cumplía treinta años hacia el cielo, y en el mediodía del verano, aunque la villa al fondo se cubriera de hojas por la sangre de octubre, oh que en este alto cerro a la vuelta de un año, la verdad de mi corazón sea cantada todavía.